Chicos, recién escuchamos un puff, así, todo así, terrible, y pues no sabemos qué fue, ni de dónde vino. De allá arriba, me dijo. Está el bicho bonito. Bueno, sería lo más seguro que ahí veo lo que se cayó como un fierro, que los vecinos de enfrente están allá construyendo algo y pues se cayó una cosa y nos asustaron. Bueno, a mí me asustaron, me asustó muchísimo, así que hay que tener cuidado. A ver, intento parar el bicho bolitas. Si preguntan, todo lo grabo yo. Ok, lo dejaremos por ahí. Ok, bueno, pues todo eso. Y mi gato se quedó sorprendido mirando un pájaro que hay por ahí. Y pues se quedó mirando un pájaro. Ok, ya le voy a preguntar a mi mamá si a ver qué pasó, si escuchó el ruido o si vio qué es. Ya vuelvo. ¿De acuerdo, chicos? Ya estamos. Uy, ya. Ok, dijo que por las dudas me queda adentro, pero yo le dije que iba a estar lo de la mesita. Y dijo que no vaya para el fondo. Así que espero que disfruten en los últimos segundos que estuvimos allá afuera. Van a ser los últimos. Hasta mañana veremos qué hacemos. Así que, bueno, solamente querías contar eso. Solamente ese ruido. Mi gata está un poco asustada. Vamos a ver a Chaulita. Se tuvo que haber escapado. ¿Dónde estás, precioso? Ah, ahí está. Ok, bueno. Likes, favoritos. Y nos vemos en el próximo vídeo. Chau.